Nijang Karbi Anglong lakha hini Amri constituency pen Amri Development Front ahin penta Amri ahavar kapachingthurdunji aphan pura ADF asongjapo Elwin Teron MAC kilik along kachepatedun ajok rat atum aning kethe lapen ning karong pen karcho asai dengpon. Bangso karcho amei along Amri constituency arat atum ADF asongjapo Elwin Teron aphan aning kachethe arat atum abangke methang asong che-osi bangkep arat atum abangke ADF along chingbedun. Bangso karcho amei along ADF a candidate Elwin Teron pen kaningjepon atengke non ephoi Karbi Anglong Autonomous Council kilik abangke phan 51 abangke nelitum alongsi do. Lapen phan 49 abangke hala song thom atum abang chethakpo. Lasi ADF asong ke keremji aphan abangke matha thepinlo. Kehaiji aphansi chesik dinglo pusi ADF a candidate Elwin Teron pen ningjepon. Dak ke nelitum ke ni chiklo throk lo kam keklem. Akimi a concept pen laphan rat atum ta ning doklo. Dak ke nelitum ning chethe abang ke nelitum along 51% vote do. Non amat. Akaprek bang thom a candidate atum abang ke hala another 49% si latum ke chethakpo. Lasi nelitum ke keremji aphan ke thangta nelitum keremji aphan ke nelitum ke chesik sepinlo, kehai aphansi chesik dinglo. Lapen ke kehai ta hai unji pusi non batai nelitum matha. Kedamtang ningkan 15 D Uphing Maslai MAC keman pen abangke sorkar asaiphu atum amethang asai amo cheklem vangvepinlo. Lapen rong atok ano malom abangke lo thanbang atum lo thanthesi ingdeng kep malom kecharli osomar atum aphansi lo pathan ronglo puta Teron asangho pen pherangke athengno ningjeponthu. আগতো আমি বিজেপি এইখিনি, বিজেপিৰ এইখিনিতে আছিলে। এতিয়া আমি সি মানে কেণ্ডিডেটটো মানে অলপমান মানে কিবা আছে, সেইটো কাৰণে আমি এইখিনি আমাৰ ছাৰ ইউনিট টাউন তাত আমি এইখিনি সোমাইছে আজি। আৰু আমাৰ এই উমচুৱাত আমি উঠনি তাত জইন কৰিছিলে, আমি পাঁচজন ছয়জন আছে। উমচুৱাত আমি জইন কৰি কিনি ইয়াত আহিলে উম্বনাই, ইয়াত আমি দেখা পাইছিলে দুইজন তিনিজন আছে। আমি উফিঙত আমি ইমান চাইছিলে আগত, সি মানে একো মানে কাম কৰা নাই, ৰাস্তা চাস্তা চব বেয়া, চব মানে এইবিলাক কাম কৰা নাই। সেইটো কাৰণে আমি এতিয়া আমি আমাৰ ছাৰ ইউনিট টাউন তাত মানে আমি সোমাই আহিলে। Ulukunchi pen Hemari Rongphar, Karbi Anglong Live.